Pathian zaangfah lamhruainak thawngin thonghnih le kum 21 January thla ni hra thonghnih le kum 21 chungah an i hranak chungah Bawipa nih lam a kan hruai, caanṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzing ah JMBC online in Pathian thawngṭha ai hrawmmi fanu fapa nan zapi te cungah thonghnih le kum 21 kum thar thluachuah a thar in tlung ko seh ti kha van chim hmasa ta ka duh. Tuzing caan ah kan zapi te i ruahṭi ding kai thimmi Baibal hmun hnih ka van rel lai. JMBC kan tlangtar simi kan tlangtar hi kan thlen dengmang cang le mah kha ka van i thim ṭhan. Samuel pakhatnak dal 15 cang 20 le cang 2 in 23 ka rel lai. Samuel pakhatnak dal 15 22 in 23. Cun Samuel nih a thawh i, Bawipa nih hin Bawipa aw zulhnak i lawmhnak ngan a ngeih tluk hin maw khangh thawinak le raithawinak ah hin lawmhnak a ngeih ve? Zohhmanh, nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh i amah bia ngaih hi tuukawng hna thaunak in a ṭha deuh. Zeitintiah ralchanh hmanh hi litin bantukin sual a si ve i lungkhon hi ṭhatlo le siasal biak he an i tluk. Nangmah nih Bawipa bia na al cang caah amah zong nih nangmah cu siangpahrang sinak khan an hlawt cang, tiah a ti. Efesa dal li caang 20 le caang hnihnak in caang 20 le caang li tiang ka rel lai. Efesa dal li caang 20 le caang hnihnak in ka rel lai. Cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak thlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Tuzing ah hin i hrawmṭi ka duhmi tlangtar cu nawlngaihnak le nunnak thar he hmailei ah kal usih ti kha a si. JMBC kan tlangtar nawlngaihnak nun le kum thar nun nunnak thar he hmailei ah kal hna usih ti kha sawm kan duh hna. Ka van chim hmasa bantuk khan kum thar chungah ni hra kan van kal cang. Diary cauk khi hei si seh law khi cahmai pahranak atu hi kan van ṭial manh ko cang. Kum le caan zeitluk in dah a liam ran timi hi tu zing caan i online in bia a ngaitu vialte thawngṭha i hrawmtu vialte hna keimah he tel chih in hi nikha atu tiang khi cahmai kan van ṭialmi nihra nun tuanbia kan van ṭialmi te hi zeitin dah kan ṭial cio ti hi a biapi tuk rua tiin ka ruah. Kan i thoknak, kan i otnak hi ho he dah si? Kan hnu zarh ah kan chat pastor nih thonghnih le kum 21 kum thar ah Bawi Jesuh Khrih he kal usih, i thok usih, i domh ṭi usih ti kha a chim bantukin zei he dah kan nunnak tuanbia kan ṭial i zeitindah kan cahmai kan ṭial, kan kekar hlan hi zeitindah kan thok ti kha a thar in van i ruat usih ti zong sawm kan duh hna. Minung kan nunnak hi i tharchuah a herh lengmangmi a si. Nunnak timi cu taksa in siseh, thlarau in siseh, lungput in i tharchuah, i sersiam peng a herhmi si. Mah bon si awk a ṭha lomi nunnak chungah kan um. Kum le caan ai thlengmi sin in nunnak i tharchuah kar hlan lengmang cu zumtu nunnak ah a biapi tak. Minung sinak a si i zumtu sinak ah a biapi chinchinmi kha a si. Cu i tharchuahnak ah hin herh tawnmi cu kaltakmi neih kha a hau. Hlonhmi nun neih kha herh tawn. Hlawtmi nun neih in a tharmi sinak ah kar hlan kha a hau lengmang. Keimah zong nih ka chim bal rua ka ti. Mupi kong khi a kan chimh lengmang. Mupi hi kum 70 an nung tiah an chim tawn. Sinain mupi nih hin kum 70 a nunnak ah hin kum 40 a si ah ai thar chuah a hau tikah mupi kong a hngalmi nih an kan chimh. Zeicahtiah cun mupi kha kum 40 a si tikah cun a hmul, a hmur, a ketin te pawl kha an cang tuk cang ti si. An cang tuk cang i i thar chuah hau. Cucaah mupi nih hin kum 40 si in tharchuahnak a tuahmi cu hmawng i thingkung sangpi ah bu ai ser i a hmasa bik ah hin a hmur hi ai cuk ti si. A hmur kha lung a va ṭum le a va thlongh ti si. Amah hmur kha a va thlongh i a hong zuang le a bu ah khan a bok ti si. A hmur thar corh kha a hngak. Cu hmur thar a corh khawh in zeidah tuah ṭhan ti cun a thla te pawl kha ai phongh dih ti si. A thla a cang tuk cang mi kha an rit tuk cang ai phongh dih. A ketin zong ai cuk i a phongh dih ti si. Thi he hnai he zeitluk in dah a tuar ti kha mu. A thla ai phongh dih, a ketin ai phongh dih, a hmur thar corh mi khan. Cucun a bu te khan a bok i cuti te cun i thar chuahnak ding ah thazaang a la. Niza le ni 50 a rau ti si. Mupi va thlarau nunnak a ngei lomi hmanh nih dawh kum 30 a nun peh ṭhan dak kum 70 a nunnak ding ah hin niza le ni 50 caan lak in ai thar chuah cu temtuar taktak in ai thar chuah cu fak taktak in ai thar chuah cu cu ai thar chuahnak nih mupi hi kum 70 a nunter ti kha va lei thiammi mupi kong thiammi nih an kan chimhmi kha a si. Va hmanh nih kum 30 taksa i a nunnak ding i tharchuahnak ah a temtuar ahcun nang le kei cu Pathian nih taksa thinlung thlarau vancung nunnak nei ding in a kan sermi kan si. Cu sermi nunnak cu zeitluk in dah i tharchuah in kar hlan kan herh ti cu khi kan i fiang cio ti in ka ruahmi si. Zeitluk in dah kan nunnak biapit? Nang le kei cu kan taksa a thi lai i vawlei ah a ral ding men si lo. Thlarau zungzal nunnak ai peh ding si. Cucaah taksa he thinlung he thlarau he i tharchuahnak in kan nunnak khuallam kal kan tuanbia ṭial le nunnak khuallam zawh cu zumtu kan nunnak ah a kan zuamcawhtu sinak a si ko ti hi biahmaiṭhi ah van langhter ka duh i tuzing caan ah online thawngṭha i hrawmmi vialte hna nawlngaihnak le i tharchuahnak he kar kan hlannak ah hin dot thum chim ka duh. A dot khatnak ah cucaah nunnak thar he nawlngaihnak he hmailei kan kalnak ding ah hin kan hrial le kan kaltak a herh ciomi a kan ṭemṭawntu nunzia ṭhalo kan chuahtak bak a hau. A kan ṭemṭawntu Satan tukforhnak kan zamtak a hau. Naite ah Christmas mah innchungkhur khar cio in kan hmang i Jesuh Khrih chuah caan ah kan chim pengmi cu Herod nih kum hnih tang ngakchia thahnak a si. Kha Herod nih Bawi Jesuh thah a duh tikah hin kum hnih tang ngakchia thah tikah Jesuh cu a zam cu. Harnak a nunnak khawktu hi a zamtak cu Bawi Jesuh nih. Hika te hi van lak ta ka duh. Herod bantuk lungput kan thlarau le kan pumpak nun nifa kan sak tintuknak a hrawk khotu zudin sainak Satan tukforhnak hawi le kom nih a ṭha lo tukforhnak vialte Herod bantuk nun hi Bawi Jesuh bantuk in kan zamtak cang si cang. Kan kaltak a herh tin ka ruah. Kan kaltak lo ahcun a kan thah lai cu. A zam lomi tampi dawh thah an si cu. Ngaihchiatnak mitthli dawh an um cu. Cucaah kan thlarau nunnak a thih lonak ding ah hin kan thlarau nunnak a ṭemṭawn pengtu Satan tukforhnak kan zamtak a hau. Kan hrial a hau. Mah le mah uk khawhnak Pathian he pehtlaihnak in kan tei a herh. Kan zamtak lo ahcun ṭih a nung tuk. Kan taksa thah pin ah dawh kan thlarau a thah lai cu. Pathian dawtnak ṭha te a hngalmi zumtu tampi nih taksa thih cu an ṭih lo. thlarau thi dawh an ṭih ko cu. Taksa thi an thi an ṭih lo caah pei rammui ah tampi an kal le an nunnak an pek ko cu. Cucu zeicah dah a si? Thlarau zungzal nunnak a si. Atu ah kan thlarau zungzal nunnak a that khotu kum hlun nun Herod lungput bantuk simi a kan ṭemṭawntu kan thah caan si. Kan i phoih caan a si cang. Kan mihring sinak pumsa duhnak kan ṭhumh caan a si cang ti kha langhter ka duh. Genesis dal 19 cang 26 kan rel ah Lot nupi Sodom khua Pathian nih kat in a khangh tikah vancungmi nih zam u an tinak kong kan hmuh kan theih dihmi si. Hnulei i her hlah u, nan nunnak hnga ti dawh si cu. Ṭha tein va rel ṭhan hmanh u. Nan nun i nan luatnak hnga hmai ah kal ti si cu. Thong nih le kum 20 kum hlun in kum thar chungah Bawipa nih a kan tlikpi cang. Kan taksa kan thlarau nunnak a dam i a himnak ding ah hin hmai ah kan tlik hau. Hnulei i her hlah u ti si. Lot nupi cu nawl a ngai lo le hnulei ai her cah ci tung ai cang. Nang le kei zong nih hin nun hlun zia zudin sa einak te hna mah pumsa duhnak i tei lonak te hna ziahlun kha kan her hnawh peng ahcun ci te tung ah kan i cang ve lai kan thi lai tinak nun hlun a ngaimi a tlaihchan pengmi cu an thi. Ci te tung ah i cannak si. Cucaah dawh Paul nih hin Pathian dawtnak le zaangfahnak chungah nunnak thar ah karhlannak kong Rom dal 2 cang 4 ei tin chim. A zaangfahnak a nganmi le a lungsaunak le a thinfualnak hi zei rel loin um hlah. Pathian nih na cungah zaangfahnak a ngeih cu i ngaichih seh ti an duh caah a si ti cu. Pathian dawtnak chung a thar i kar na hlan chinnak ca a si ti kha Paul nih a kan cawnpiak. Cucaah hnulei nun hlun zamtak usih, herhnawh hlah usih, tlaihchan hlah usih, kan sia herh hlah seh ti kha Exodus dal 16 cang thumnak kan rel tikah Egypt saltannak chungin Moses nih Israel a chuahpi hna tikah an rawl a ṭam. Mana le mimte a thlaknak kha khaka cungah zeidah kan hmu tiah cun Israel mi pawl cu an zai peng. Egypt ram ah khan thi lawlaw selaw kan duh an ti cu. Thlan a um lo maw an ti cu. Egypt ram ah cun saum pawng ah sabil pawng ah mu kan ṭhu le duh chung kan ei hi kan rawl lo maw kan thi la ti kha an zai. Egypt nun, saltan nun, Satan tukforhnak nun kha dawh an ngai ṭhan cu. Bible ah ṭha tein kan hmuh. Egypt nun a ngai ṭhanmi vialte ramcar ah an thi viar kha. Kanaan ram a phan khomi cu Joshua le Caleb lawng an si kha. Fiang tein Bible nih a kan cawnpiak. Nun hlun, sining hlun, mah bon sinak a tlaihchan tukmi hi lamlai ah dawh an thi cu. Lam canceo ah an thi dih. Cu si loin Bawipa nih hmailei ah kal u ti i keimah nih kan hruai lai ti i ai tlaihmi Joshua Kanaan ram a luhpitu hna a si. Cucaah cun kan nun hlun ziaza ṭhalo ah i ciah peng awk a ṭha ti lo. Zu sal ah tangmi vialte na kha khan i ciah peng awk ṭha lo. Kan thi lai. Hakkauhnak le ziar ngeihnak he ai ciahmi vialte na kha khan i ciah awk kan ṭha ti lo. Kan chuahtak a hau cang. Hnulei nun ram ngeih awk a ṭha ti lo. Egypt saltannak nun ngeih awk ṭha ti lo. Bawipa nih dawh a kan chuahpi cang cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih dawh a kan hruai cang cu. Atu lio caan ah hin kan chim lengmang. COVID-19 zawtnak cu a tak cun 2019 December thla khan a dongh lai te khan chuakmi si. Vawleicung pumpi ti cun a kum ning ti na Kawlram cu nikum ma thla ni 23 phan. Le atu kan thlacamtu zong cam a thla kua nak atu thla hranak atu le bang cun mu a kan van dot. Hi bantuk zawtfah harnak vialte chung zong in Thiang Thlarau in a kan hruai pengtu hi Bawipa dawh si cu. Cu dawtnak le zaangfahnak zei rel lo i um hi Paul nih a dik lo a ti cu. Hnu chit-tak hi a si kho lo. Mertak hi a si kho lo ti kha Paul nih siseh Egypt saltannak tuanbia fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah a dotkhatnak ah kan nun hlun ṭemṭawnnak nun ram ngai ti hlah usih. Bawipa dawtnak thar ah hin hmai ah tli hna usih. Kan teinak a si lai, kan thluachuahnak a si lai. Kanaan ram a kan phaktertu si lai ti kha chim ka duh. A dot hnihnak ah cu kong he pehtlai in kan tlangtar a simi hi Saul nawl ngaih lonak kong ah hin kan hmuh khawhmi lungput panga ṭihnung takmi a um. Cucu atu Samuel pakhatnak dal 15 caang 20 le caang thumnak nih khan a fianh. Samuel nih Saul sinah a chimmi bia Saul nih a ngaih lo tikah khan Pathian nawl a buarnak kong ah hin hi na nawl ngaih lonak hi zei dah ai pehtlai a timi lungput panga um. Pakhatnak cu cucu New King James Version i The Deck Anointed Reference Bible nih hitin a hrilhfiah. Pakhatnak cu ralchanh a ti cu. Bawipa aw zulh duh lo. Bawipa aw nakin mah nun i nunnak nun nun hlun ngeih hi ralchanh rebellion ti dawh hman cu. Ralchanh ti cu Hebrew holh in Mary ti si le a khami tinak dawh si cu. Nun kha nun ṭhalo tinak si. Bible ah hmun tampi kan hmuh. Bawipa doh, Bawipa ralchanh, Bawipa duh lo ning i nun hi Bawipa nih hlawtnak a si ti kha dawh si cu. Mah ruangah an hlawt ti kha a pakhatnak a langhter cu. A pahnihnak cu zeidah a si? Sual a si ti. Hebrew holh in chattah a hman i a sullam cu sual Bawipa nak in mah duh ning lam i nun kha sual a si. Nawl ngeih lo hi sual ram thawk si cu. Eve le Adam i sual kan ti lengmang mi kha Bawipa aw ngeih lonak nih dawh a chuahter cu. Biakam hlun ah voi za le voi sawm kua le voi kua kan hmuh. Makha biafang te kha. Cu nun cu sual a si le cu na sualnak nih hin Bawipa nih an hlawt ti kha dawh si cu chim duhmi cu a nawl ngeih lonak ah a hmanmi biafang pawl a si. A pathumnak cu witchcraft ti si le litin a fawinak cun khuavang sinah va kal bantuk a si. Kha nun kha a si ti. A sullam cu dah a si. Nawl ngeih lo cu Pathian nakin khuavang le khuachia i bochan deuh i va fuh bantuk si. Na nun nih dawh Bawipa nakin thil dang a panh hi siasal dawh na panh hi ti ka si cu. Mah nih cun Bawipa nih an hlawt ti kha khi Samuel nih a chimmi si. A palinak cu lungkhon. Phundang cun ziaza chia kha A mirang cun stubbornness a hman le pawl khi khi a nun zia khi ai tuah sual takmi pawl nun khi si ko cu khi ai thlahthlam takmi zei te paoh i nun a poi lo timi pawl kha stubbornness ti kha lungput kha a hman. Hebrew holh cun pastor a hman i mah lung i rinh si. Cucaah mah lung i rinh lungkhon hi sual a si. Sual cu nawl ngeih lo a si. Nawl ngeih lo cu Pathian hlawtnak a si ti kha si. Cucu hika hin kan hmuh. A panganak ah a chimmi cu dingte le hmaan tein thil tuah lo inequity ti khi a hman i ma cucu a si. Hebrew holh in evan ti a hman. Nawl ngai lo le ding te i nun lonak nih hin Bawipa he a kan hlawtter. Cu nun cu Pathian ralchanh a si a ti cu. Nawl ngeih lonak timi chung i a fiantermi biafang pawl an si ma khakha. Cucaah cun kannih vialte kan nunnak ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin cu bantuk sinak chung in Bawipa nih a kan hlawt ve lo ding hi a biapi tak ding ka ruah. Nun zia ṭhalo, nun hlun zia ṭhalo, Saul bantuk kan pawi ve ahcun Bawipa nih a kan hlawt sual lai cu ṭih a nung tuk. Ngaknu tlangval hna atu i bia a ngaimi online thawngṭha i hrawmmi ngaknu tlangval Na tlangval nih kan ngaknu nih hlawt phiat kan ṭih bak cu. Mah nak in ṭihnung deuhmi cu Bawipa nih hlawtmi si dawh si cu. Atu ah hin ka ummi bia ngaimi vialte hna nu le pa nih hlawtmi fale si lai kan ṭih dih cu. Taksa nu le pa nih hlawtmi si kan ṭih. Nu le pa zong fale nih hlawtmi si ding kan ṭih tuk. Cu nak in ṭih a nung deuhmi cu Bawipa nih hlawtmi si si. Pathian hlawtmi, Pathian hnu chittakmi si sual cu ṭih a nung tuk. Cucaah pei Bawipa nih ti cu Bible ti cu kan nawl ngai lomi cu an chan an tefa chan tiang in dantat vanchiatnak an cungah a tlung lai ti cu. Sihmanhsehlaw ka duh ning in ka nawl ngaihnak ummi cu chan thong khat tiang ti Bible nih thluachuahnak ka pek hna lai ti Pathian pe. Cucaah cun dawh Bawipa Salm caṭialtu nih Bawipa nawl a ngai i Bawipa ah ai lawmmi nun ahcun ṭihphan awk a um lo zia minung hlawtmi si zong phan awk a um lo zia khi Salm 27 caang hra tin a ṭial cu. Ka nu le ka pa hmanh nih khin hei ka hlaw hna sehlaw Bawipa nih cun a ka zohkhenh ṭhiamṭhiam ko lai ti cu. Bawipa he i pehtlaihnak chungah hin hnangamnak a um bik ti ka do langhter cu. Thinphannak um lo ti kha fiang tein a langhtermi kha kan hmuh. Cucaah cun Pathian nawlngaihnak kan timi hi zumhnak in Bawipa he kan i pehtlaihnak le nawl a ngaimi nun hi biaknak ah a hmanrua a simi pawl raithawinak, chawva peknak, phunglam le ulh-amhmi zulhnak le conglawmh upatnak nakin nawlngaihnak hi a biapi deuh cu. Cucaah kan i palh sual lo ding cu nawlngaih lo nun in Bawipa biak nakin nawlngaih a biapi deuh. Nawlngaih lo i pekchanhnak in nawlngaih a biapi deuh. Bible nih a muru ah kha a biapi deuh a chiah. Cucu kan nunnak ah hin a biapi tak. Zeicaah Pathian nawlngaihnak nih thluachuahnak a hrin. Thluachuah kan timi cu kan fian dihmi ka si. Lenglei i thilri lawng si loin biapi cu Pathian sin in damnak, himnak, luatnak, ṭhawnnak, thlarau in khahnak, Bawipa ah thazaang lak khawhnak te hna thlarau sin a rami thluachuah cu an si. Cu nun cu nawlngaihnak nih a hrinmi an si. Bible nih nawlngaihnak Pathian nawl a ngai bikmi minung pahra a thimmi an um. An dihlak cak chim lai lo. Cu chungah minung pathum nunnak langhter ta ka duhmi cu Noah a ti. Pakhatnak ah chiahmi cu Noah a ti a chiah. Noah nawlngaihnak nih dawhaw buanchukcho in a chungkhar a luatter cu. Nawlngaihnak hi luatnak himnak a si. Bawipa aw ngaih hi himnak a si ti kha fiang tein a pa cu i ke a panganak ah langhtermi cu Joseph a si. Bawi Jesuh a pa mu Joseph. Joseph nawl a ngaihnak le vancungmi nih an chimhmi aw a zulhnak nih dawh Jesuh a himter cu kan khamhtu pa a luatter cu. Mah ai telmi cu Bawi Jesuh Khrih si ṭhiam. Bawi Jesuh Khrih nawlngaihnak nih vailam cung thihnak in dawtnak le kei a kan khamh cu. Cu nawlngaihnak nun in 2021 kum thar hi hmai ah kal ṭhan a si. Atu kan pulrai zawtnak rai in siseh, chungkhur khar he kan i pehtlaihnak ah siseh, Khrihfabu he kan i pehtlaihnak ah siseh, nawlngaihnak nun hi minung mithmuh ah a harmi a lo men lai nain thlarau thluachuah a si, himnak hnangamnak a si ti kha chim ka duh. A donghnak le dothumnak ah langhter ka duhmi zeidah a si ti cun Efesa cakuat ah ka rel bantukin nunnak thar i hruk in Bawipa nih kar a kan hlanter cang. Nun hlun sinak kan i phoih caan cu cang. Khrihfa sinak cu kan chim lengmang. Khrihfa nun cu lenglei a si bal lo. Chunglei lungput ah hram a si peng. Chunglei lungput sining tu kha lenglei ah a langmi a si. Leng nun in tah si bal lo. Chunglei lungput in thei a tlaimi a si peng. Cucaah dawh Bawi Jesuh nih chim cu Luka thongtha dal li sorry Luka thongtha dal ruk caang 40 le caang nga bi nak ah rel hmanh mi nih a ka in a chimmi bia hi a lung chung i a khatmi a si ti cu. Cucaah cun a caan tampi cu kan i capomi te pawl zong khi caan tampi ahcun ruah awk a ummi a um lai. Cutin khatin kan i timi khi kanmah le kanmah kan i thei hngal ko le kan van i timi zong khi ruah awk a um men lai. Zeicaah kan lung chung i um lomi bia chim khawh si lo. Bawi Jesuh bia a si. Keimah bia zong si lo. Bible bia a si. Chunglei nun a biapitnak lenglei nunnak le tuahsernak ah ai za ngaimi lawhṭung nain chunglei nunnak ah Khrih he pehtlaihnak a ngei lomi tam tuk kan um. Cucu dawh ṭih a nung tukmi a si cu. Mah le mah ai tei kho lomi tam tuk kan um cu nun cu pei Judah mi pawl kha Bawi Jesuh nih chungthu lengnal a timi na cu an i fahsak tukmi Mathai thong ṭha dal 20 dal thum fiang tein kan hrai bantuk nan si ee thlan bantuk nan si a ti lengmang mi kha cu nun si chunglei Khrih he a dammi zumhnak pehtlaihnak nun thar chuahnak a ngei lomi nun kha Bawipa nih a lawmhmi si bal cucu kan nunnak zong hin i thar kum thar ah hin Khrih he a dammi pehtlaihnak nei si Bawipa ah hin i pehtlai ko si. Nunnak thar he kar hlang si. Nun hlun puan. Mihring sinak kan i hruk tawnmi angki le puan kha titsa sinak i phoih in kaltak a cu tuk cang. Kum thar ah nunnak thar. Cucaah kan Bible cauk ah hin nun hlun hlawt in nun tharnak i hruk in kar hlan a herhnak hmun tampi a kan cawnpiakmi chungah Bible caang ruk te ka langhter lai. Pakhatnak cu Efesa dal li caang 20 le caang hnih, caang 20 le caang thum ka van relmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a ding le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Galati dal ruk caang hleinganak cuarpar tan le tan lo cu biapi a si lo. Biapi a simi cu ser tharmi si hi a si. Korin cakuat pakhatnak dal sarih caang hleikua zeicahtiah cuarpar tan le tan lo cu zeihmanh an si lo. Biapi a simi cu Bawipa nawl zulh kha a si. Korin cakuat pahnihnak dal nga caang hlei sarih. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Rom dal riat caang khat in caang hnih. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak aa kan petu Thlarau phung nih cun sualnak le thihnak phung chung khan aa kan luatter cang. Kolos dal thum caang kua caang hra nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a tharchuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak ah tling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. A donghnak ah dawtmi nu le pa u le nau hna, nun hlun chuahtak, kaltak, zamtak in Pathian nawl ngeihnak, Pathian ah nunnak thar i hruk in kar hlang hna usih. Bawipa Pathian nih a kan hruainak hmailei ruahchannak cuan in tli usih. Hnulei nun hlun banh ti hlah usih. Ngai ti hlah usih. Bawipa he hmai ah hin tli usih. Zeicahtiah Rom dal riat cang 13 cang 12 ah nan mihring sining in nan nun ahcun nan thi ko lai ti. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuahmi kha thlarau in nan thah ahcun nan Nan thah ahcun nan nung lai. Pathian thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Nunnak le teinak cu nun hlun kaltak in Bawipa nawl ngaihnak he nunnak thar he hmailei ah a kalmi hna cungah a um tawn. Kan zapi caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Kai lawm.